Tres formas de saber si tienes bruxismo. Número 1, si tienes dolor o rigidez en la zona de la mandíbula cuando estás estresado, conduces tu vehículo o estás en el gimnasio. Número 2, cuando tienes mucha sensibilidad dental sin una explicación evidente y además sientes que los dientes están un poco desgastados. Cuando tienes ese dolor de cabeza que te empieza desde el amanecer y no se quita a pesar del tratamiento que tomas. Si quieres aliviar los síntomas del bruxismo, dormir mejor y quitarte esa molestia, puedes agendar una cita conmigo y vemos si eres apto para este tratamiento.